Tere, mina olen Katrin. Rocca al Mare koolis koordineerin ma tugimeeskonna tööd. Kesk häälekat ja tormakat koolipäeva tekib meil tihti tunne, et me vajame natuke vaikust, rahu ja tasakaalu. Täna meie tugimeeskond tutvustab teile, milliseid meelerahu võimalusi ja nippe nemad kasutavad. Siin on mul purk, kust kohast nad leiavadki endale need nipid ja meetodid, kuidas nad leiavad endale meelerahu. Tere, mina olen Liili ja töötan siin Rocca al Mare koolis logopeedina. Logopeed õpetab seda, kuidas hääldada R-i, S-i, kõhhi ja hästi tihti ka õõd naerul näoga. Üks naerul näo töö on see logopeedi töö. Lisaks sellele õpime me siin lastega väga palju, kuidas midagi kirja panna. No näiteks, kuidas kirjutada suurde kooli kolisid väikesed kollid ja nüüd nad kolistavad seal. Mõelge ise, kui keeruline on seal O või L-i pikkust leida. No nii, ja lisaks nendele toredatele asjadele on mul siin jutukarp, milles on peidus erinevad jutud, mida me teeme siis nende õpilastega, kes minu juures käivad. Aga lisaks jutukarbile on mul siin meelerahupurk. Nii. Meeldivad tunded. Kuidas mina leian meeldivaid tundeid? Mulle meeldib väga oma kassile pai teha. Igal hommikul leian ma selleks aja, isegi kui väga kiire on. Peale selle meeldib mul väga jalutamas käia. Jalutades ma mõtlen tihti oma mõtted läbi ja vahel ma keskendun mõnele detailile, kas siis siilile, oravale, mõnele linnule, tihasele või miks mitte ka üksikule puulehele. Ja hiljem kirjutan ma nendest siia samasse jutukarpi lastele juttu või siis ka mõne haiku. Et me kõik saame oma meelerahu jaoks midagi ära teha ja head mõtted ja head tunded on üks sellest. Tere, mina olen Karen ja olen koolis eripedagoog. Minuga koos saad sa harjutada just seda, mida sinul on õppimises kõige rohkem vaja. Sageli tegeleme minu tundides lugemise ja kirjutamisega. Üheskoos teeme selgeks, kas kirja on pandud 2 või hoopis kask. Ma tean, et lõbusate mängude ja tundide vahele võivad poetada end ka muremõtted juba toimunud või alles juhtuma hakkavate sündmuste pärast. Kuidas siis nendega toime tulla? Kohalolek. Mina proovin iga päev olla just praeguses hetkes ja mõelda nende asjade ümber, mis on just siin ja praegu olemas. Selle jaoks on mul liivakell. Ma võtan selle ja märkan enda ümber kõige esimest tähelepanu köitvat heli, tunnet või valgust. Ja täpselt nii kaua, kui see liivakell jookseb teistpidi, mõtlen ma selle heli, valguse või tunde peale. Tere, mina olen Aide, eripedagoog. Toetan teid erinevates õppeainetes. Kui vaja, teeme selgeks, millal on GBD või millal hoopis KPT või teeme abrakadabra ja saad selgeks, et 5 × 5 on 25. Liikumine. Minu vaimne tervis on korras siis, kui ma saan palju liikuda. Mina olen Kaisa ja olen psühholoog. Töötan peamiselt keskmise ja vanema kooliosaga, kooliosa õpilastega ja nende vanematega ja esimeste klassidega see aasta.
nii, ja mis ma siit meelerahupurgist saan, on hea sõber. tere, Kaisa! Et end hästi tunda, on mulle olulised mu elus olevad suhted. Hea sõbraga vedetud aeg, kus on päriselt aega koos olla ja teineteist kuulata, annab mulle väga palju. Tere, mina olen Siiri Vallimäe ja koolis töötan psühholoogina, enamasti noorema kooliosa õpilastega, nende peredega ja õpetajatega. Täna räägime meelerahust. Uni ja puhkus. Uni on väga oluline meelerahu jaoks. Lastele ja noortele soovitatakse 9 tundi ööund, täiskasvanutele vähemalt 8. Aga puhkuse hetki meeldib mulle veeta koos raamatuga. Raamatud on olnud minu elus äärmiselt olulisel kohal. Lapsena meeldis mulle muinasjutud, põhikoolis kriminaalsed detektiivijutud ja nüüd väga erinev kirjandus. Puhkehetke mina veedan raamatuga. Ükskõik, mida sa teed, on ärksus alati hingetõmbe kaugusel. Pole vaja midagi enamat, kui suunata terve tähelepanu vaid sellele, mida juba praegu teed. Juhi mõistus sellel moel igale käesolevale hetkele, nagu näiteks praegu seisan järjekorras, praegu hingan, praegu astun sammu edasi.